Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecmain. Amma ba'd. Selam aleykum, sayğılı cemaat-ı muslimin, ürmetli dindaşlarım. Mübarek cuma künü hayırlar ketirsin inşallah. Allahu Teala yapacaq ibadetlerimizni, dualarımıznı eñ güzel şekilde qabul ve maqbul eylesin. Bugün hicriy 1445-nci senesiniñ Recep ayı, Recep ayınıñ da 22-nci künüdir. Endi Mirac gecesi de yaqınlaştı, Mirac gecesi aqqında hutbemiz olacaq. Bizler ise vaazımızda Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ ayatı aqqında endi soñki Peyğamberimizniñ yıllarını añlatmağa devam etemiz, endi bitiremiz aman-aman. Keçken vaazlarımızda biz ayttıq ki, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem hicriy doquzıncı senede, yani Peyğamberimiz Mekkeden Medinege köçkenden soñ endi doquz yıl keçe, doquzıncı sene, bu bilgenimiz 630-ncı senesinde ağır bir seferge çıqalar. Peyğamberimiz endi bütün Arabistannı öz etrafında birleştire, çoqsu araplar musulman ola, musulman olmağanlar da Peyğamberimizge boysunalar. Ve böylece Arabistannı birleştire Peyğamberimiz. Bundan eki büyük devletten, İrannen Rum, yani Vizantiya imperiyasınıñ eki devletten Vizantiya olğan soyu Rum devleti raatsız ola ve olay başlay, olar başlaylar azırlıq etmege Peyğamberimizge, musulmanlarğa qarşı cenk açmaq içün. Peyğamberimizniñ bunıñ aqqında haberi ola. Peyğamberimiz göñülli kişilerden büyük ordu toplay. Ancaq istegenler qoşula o orduğa. 30 biñden ibaret olğan musulman ordusı çıqa, Tebük degen yerge keleler, hristian araplar yaşağan yerlerge keleler, amma bir türlü duşman qarşısına çıqmağanı içün olar qaytalar Medine şeerine, arqağa qaytalar. Bunen beraber musulmanlar bu qadar büyük küç olğanını körip sevinip, böyle ağır şeylerge dayanıp qaytqanlarında maqtanıp turğan vaqıtlarında biz o qadar küçlümiz degen manada Peyğamberimiz olarğa dedi, nasiat etip ayttı ki, siz ufaq cihattan büyük cihatqa qaytasıñız ve bilgenimiz kibi cihat Allahnıñ yolunda ğayret etmek, tırışmaq manasına kele, sadece cenk etmek degil de, Allah yolunda er şeyni yapmaq buna kire. Hayırlı olğan er şeyni yapmaq, namaz qılmaq da, oraza tutmaq da, sadaqa bermek de, camilerni ayaqta tutmaq, dinimizni ögrenmek, ögretmek, bular episi cihat içine kire, yani Allahnıñ yolunda ğayret etmek. İşte, Peyğamberimiz dey ki, büyük cihat bu, nefsimiznen küreşmek. Nefs degenimiz, canımız, nefsimiz. Bizim nefsimiz er vaqıt qolayını istey, böyle ağır şeylerni yapmağa istemey. Çoq böyle ziyade küç-quvet sarf etmege, bir şeyler yapmağa istemey. Az bir şey yapıp, çoq şeyni almağa istey. Ve ona köre de, elbet, öz nefslerimizni yeñip, İstemegenimiz, canımız istemegeni alda hayırlı işler yapmaq, bu küreşniñ eñ büyügidir, dedi Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem. Ve qısqadan biz keçken sefer de bunı ayttıq, Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, Tebük seferinden qaytqandan soñ Meşid-i Dırar, zararlı olğan camini yıqtıra, çünki onı müşrikler, musulmanım, Dep, musulman, musulmanım dep özlerini kösterip, aslında musulman olmağan müşrikler qurğan ediler. Böyle kimselerge munafıq aytalar, ekiyüzlü. İşte böyle ekiyüzlü insanlar Peyğamberimizni añlatmağa istediler, amma Allahu Tealâdan kelgen vahiynen, Quran-ı Kerimde kelgen, kelgen bir ayetnen Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem onların planlarını añladı, bildi. Musulmanlarnıñ arasına fitne soqmaq istegenlerini ögrengenden soñ, o camini yıqtırdı. Bundan soñra, aman bu sene, hicriy doquzıncı seneniñ soñuna doğru, endi 631-nci senesinde musulmanlar birinci hacılıqqa kettiler. Birinci hac yapıldı. Bundan evel, Aytqanımız kibi, ümrege ketken edi Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, ve musulmanlar, amma hacılıqqa daa barmağan ediler. İşte Peyğamberimiz toplanğan hacılıq içün 300 dane kişini yollay Mekke şeerine, hacılıq ibadetini yerine ketirmek içün. Bilgeniñiz kibi, hacılıq, hac ibadeti Qurban bayram künlerinde ve bir kün evel, Arefe kününde becerile. İşte, 300 dane qadar musulman toplandı hac yapmaq içün. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem olarnıñ başına. Yolbaşçı olaraq Hazreti Ebu Bekirni qoydı. Olar yolğa çıqqandan soñ artından Hazreti Alini yolladı, olar da olara qoşulsın ve Hazreti Ali arqalı hac vazifesi, vazifelerini añlata. Hac nasıl yapılmaq kerek olğanını Hazreti Ali añlata hacılıqqa barğan kişilerge ve Peyğamberimizniñ şu sözüni Añlata olarğa. Peyğamberimiz böyle ayttı, Bundan soñra putlarğa tabınğanlarnıñ, putperestlerniñ, hac etmeleri yasaq etile ve Kâbeni çıplaq olaraq tavaf etmeleri de yasaq etile, dedi Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve selâm. Onıñ bu aytqan sözlerine uyğan musulmanlar artıq Mekkege kelgenden soñ dinimizniñ talaplarına, esaslarına uyğun olğan birinci hac ibadetini yerine ketireler. Yani endi Sadece musulmanlar hacını yapalar, başqa kimseler yapmaylar ve bu yıldan başlap bu böylece devam etecek. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özü de hacılıqqa barmağa istey edi. Ertesi yıl, yani hicriy onuncı yılda, bu bilgenimiz 632-nci yılda Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özü hacılıq içün çıqa yolğa. Şu arada, Hudeybiye añlaşmasından soñ, bu eki-üç yıl içinde İslâm dini pek tez yayıla, bütün Arabistan yarımadasında, bütün Arabistanda insanlarnıñ çoqusı musulman ola ya da musulmanlarğa boysuna, öyle aytayıq. Ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hicriy onuncı senede, İşte, aytqanımız kibi, 632-nci senesi, 23 peyğamberlik vazifesinden soñra bir netice olaraq bir çoq musulmannen beraber hacılıqnı yapa. Atta, rivayetlerde buyurılğanı üzre, 100 biñden ziyade musulman Peyğamberimiznen beraber bu hacılıqqa qatnaşa ve Peyğamberimiz hacılıqqa barğanda onen beraber Arabistannıñ er bir yerinden 100 biñden ziyade insan, sahabe, musulman kelip Peyğamberimiznen beraber hacılıq yapa. Yani Peyğamberimizniñ o qadar yıllarda davet etkenini Allahu Teala Quran-ı Kerimde müjde bergenleri yerine keldi. İnsanlar Qavım-qavım, qabile-qabile Peyğamberimizniñ yanına kelip, İslâm dinini qabul etmege başladılar ve bunıñ bir neticesi olaraq işte budır, 10.000, 10.000 degende 100.000 insan, ondan ziyade insan Peyğamberimiznen beraber hacılıq içün toplanalar. Bundan da ğayrı, hacılıqqa barmağan nice musulman bar edi. İşte, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem hacılıqqa barıp, başqa hacılıqqa barmağanı içün bu hacılıqqa veda haccı dep aytıla. Yani biz bilemiz, bizim tilimizde elvida, yani soñ kere bir insannı körgende ya da uzun, uzun bir yolğa çıqqanda elvida dep aytamız. Yani belki de endi körüşmeycekmiz dep elvida, yani daa kelecekte körüşecek olsaq, sağlıqnen qal bir-birimizge deymiz, vesselâm. Amma körüşmeycek olsaq, başqa bir yerge ketsek, elvida deymiz. İşte, veda sözü, demek ki, soñki kere körüşmek manasını ifade ete. Arap tilinden kelgen bir sözdür. Ve oña köre de bu hacılıqqa veda hacılığı ya da veda hacı dep aytıla. Arafatta toplanğanda, Arafat bu Mekke şeeri yanında bir yer, onıñ em dağları bar, em obaları bar, em de alçaq yerleri bar, bir vadiy dep aytayıq, pek balaban bir yer aslında. İşte Arafatta Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem Arefe künü, Qurban bayramından bir evelsi kün Arafatta hacılar toplanalar, turalar, dua eteler. İşte Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem Arafatta 124 biñ musulmanğa, başqa rivayetlerge köre 127 biñ musulmanğa hitap ete. Hitap ete degenim, yani olarğa söz ayta, nasiat ete, dinimizniñ ne olğanını añlata. Ve işte bu Peyğamberimizniñ aytqan sözlerine veda hutbesi deyler. Peyğamberimizniñ soñ olaraq o qadar çoq musulmanğa aytqanı soñ hutbesi, soñ aytqan nasiatıdır böyle. Ve mında bu hutbe pek meşhurdır. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sadece Arafatta degil, Muzdalifede, Minada, başqa yerlerde de er bir fırsatta musulmanlarğa seslene edi, bir şeyler ayta edi. İşte eñ esas qısım aytqanları Arafatta aytqanı içün biz bunı aytamız, yani Arafat vadiyde aytılğan veda hutbesidir. Ve Peyğamberimiz bazıda aralıq berip kene ayta edi, çoqça insan eşitsin dep. Ve bu hutbede sadece musulmanlarğa degil, em de sadece sahabelerge ya da sadece olmağan musulmanlarğa degil de, bütün insanlarğa muracaat ete edi. Yani çoqusı kere Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem Ey, insanlar! dep ayta edi, muracaat ete edi. Yani çünki Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem bilgenimiz kibi soñ peyğamberdir ve başqa peyğamberlerden farqlı olaraq bir qavımğa, bir halqqa, araplarğa degil de, bütün insanlarğa yollanılğan bir peyğamberdir. Ve oña köre de Peyğamberimiz veda hutbesinde sadece araplarğa, sadece öz halqına, sadece musulmanlarğa degil de, bütün insanlarğa muracaat ete edi. Ve bu veda hutbesinde dinimizniñ esas printsiplerini, esas temel şeylerini, eñ müim şeylerini añlatqan edi. Bu hutbeniñ, veda hutbesiniñ esas böyle qırmızı, böyle aytayıq, bir fikri, esas fikri odır ki, esas ideyası neden ibaret? Bütün insanlar bir-birine teñdir. İnsanlar bir-birine teñ ve üstünlik ancaq taqvadadır. Yani insan kim olsa olsun, arap olsun, arap olmasın, tüsü ne olsa olsun, qara, beyaz, qırmızı ya da nasıl olsa olsun, tili ne olsa olsun, milleti ne olsa olsun, bütün insanlar teñdir, dedi Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Ve atta efendi, padişahnen qul Qul degenimiz, yani azat olmağan, tutulğan bir kimse, satılğan bir insan bile bir-birine teñdir, dedi Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Ve atta bundan evel böyle başqa dinler aytmağanları şeyni Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem de o yerde ayttı. Dedi atta, er kişilernen qadınlar da bir-birine teñ, dedi. Bunı, ebet, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem daa evel de ayta edi, amma mında bütün insanlıq ögünde, musulmanlar ögünde, bütün insanlıqqa seslenip Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem eñ müim sözlerini, insanlarnıñ teñ olğanını bildirdi. İnsanlar arasında farq ancaq Allah qatında farqı ancaq taqvada. Yani biz ne qadar Allahtan qorqamız, ne qadar Allahqa İmanımız qaviy, mına mından farq çıqa. İnsan ne qadar dinge bağlı olsa, Allahnıñ razılığını qıdırsa, hayırlı işler becerse, o qadar onıñ derecesi arta. Yoqsa, bir insan başqasından aqıllı olğanı içün ondan üstün degildir. Bir insan başqasından zengin olğanı içün ondan yahşı degildir. Bir, ya da üstün degildir. Bir insan. İşte, onıñ teni başqa tüste olsa, başqasınıñ, başqa insannıñ teni başqa tüste olsa, ondan daa ziyade, daa üstün degildir. Episi insanlar arasında farq ancaq Allah qatında taqvada olması mümkündür. Yani Allahqa iman etmek, imanımıznıñ qaviyliginde. Onı da ancaq Allah bile. Biz onı bilip olamaymız. Ve oña köre de, elbette, bizler bütün insanlarğa teñ közünen baqmaq kerekmiz. Eñ böyle zengin padişa olğan insannen eñ sefil, eñ böyle üstü-başı kirli olğan bir kimsege, oña teñ közünen baqmaq kerekmiz, sayğılı cemaat-ı müslimin, ve özümizni başqalardan üstün saymamaq kerekmiz. Zaten Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem buyurğanı üzre, Yüreginde zerre qadar kibir olğan bir kimse, yani yüreginde bir insan özüni başqasına men ondan daa yahşıyım, men ondan daa üstünim degen kimse, ğururlanğan kimse cennetke kiralmaz, dedi Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Ona köre özümizni bir kimseden yüksek saymayıq. Ve Peyğamberimiz bu veda hutbesinde öyle şeyler, öyle teñlik meselesinde, insaniyet meselesinde öyle şeyler ayttı ki, bu bir inqilâp edi. İnqilâp degenimiz revolütsiya. Peyğamberimiz büs-bütün insaniyetniñ, o halqnıñ ve etrafta yaşağan halqlarnıñ añlayışını deñiştirdi. Çünki o halqlar, meselâ, qadınnı insan yerine saymay ediler. Tüşüne ediler, qadınnıñ ruhu barmı, yoqmı, er kişinen beraber olacaqmı, yoqmı, aqları yoq edi. Biz bilemiz ki, bizim dinimiz ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem er bir insanğa aqqını berdi, teñ olğanını ifade etti. Ve bu meşhur olğan, bizim işte dünya üzre insaniyet tarihında meşhur olğan Bütün dünya isyan insan aqları beyannamesi degen bir şey bar, bu OON tarafından, yani Birleşik. Milletler Teşkilâtı, OON, tarafından tap 1948-nci senesi qabul etildi o. Yani mına, 70 yıl evvelsi bütün insanlarnıñ teñ olğanı aytıldı. Bundan evel de bunı aytqanlar bar edi, amma, demek ki, bütün dünyada bu tutulmay edi. Amma bizim dinimizde bizim Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem dinini, İslâm dinini añlatqanda bunı ifade etti ve veda hutbesinde öyle derecede bunı ayttı ki, bütün insanlar endi, bütün musulmanlar endi bir, er bir insannıñ teñ olğanını añlağan ediler. Bunı da ifade etmek kerek, ne içün biz müim dep aytamız veda hutbesi aqqında? Çünki bu hutbeni, Peyğamberimizniñ bu sözlerini 100 biñden ziyade insan eşitti. Olar bunı işi eşitkenden soñ, daa soñraki nesillerde men Peyğamberniñ böyle aytqanını eşittim dep ayta ediler. Sahabeler, Peyğamberimizniñ etrafında musulman olğan kişiler dünyanıñ dört tarafına yayıldılar, İslâm dinini kötermek içün, yaymaq içün insanlar arasında. Bir taraftan İspaniyağa, başqa taraftan ta Çin taraflarına ketkenler. Tap rivayetlerge köre Qırımğa da keldi sahabeler, mında İslâm dinini yaymaq içün. Yani ilmiy taraftan bunı tasdiq etken şeyler yoq, amma bizim halqımızda yürgen rivayetler ayta ki, Qırımğa bile sahabeler kelip İslâm dinini yaya ediler. İşte, olar dünyanıñ er bir tarafına ketip, Peyğamberimizniñ bu aytqan sözlerini ayttılar daa soñraki nesillerge. Daa soñra, yüz yıl keçkenden soñ, Peyğamberimizniñ hadisleri yazılıp başladı. Bir kitaplar oldı, İmam Buhari, İmam Müslim, başqaları çıqtı ve olar qayda barsalar Peyğamberimizniñ şu veda hutbesini köre ediler. İnsanlar bunı çünki bile ediler. Müim, er kes bunı eşitti, er kes bunı bile edi. Ve oña köre de veda hutbesiniñ sözleri mütevatirdir. Anda asıl da bir yañlış olması mümkün degildir, çünki onı çoq-çoq biñlerce insan farqlı yerlerden, farqlı memleketlerde Peyğamberimiz böyle aytqanını eşitken, eşitkenmiz dediler. Ve bu qayda keçti ve ilmiy taraftan, yani bu Peyğamberimizniñ böyle aytqanı endi bellidir bizler içün. Peyğamberimizniñ bütün hadisleri mutavatir degil. Amma veda hutbesi mutavatirdir, anda asıl da bir şek, şübe, bir şey yoqtır, ihtimalı bile yoqtır. Ve bu veda hutbesi aytılğanda, rivayet etilgenine köre, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bir töpege çıqa, bir töpeden insanlarğa seslene, onı insanlar körsünler dep, yüksek sesnen ayta edi aytacaq sözlerini. Soñra bir pauza bere edi, bir azçıq ara bere edi ve etrafta olğan yüksek seslen laf etmesi mümkün olğan gür sesli insanlar Peyğamberimiz aytqan er bir cümleni tekrar ete ediler. Peyğamberimiz yani vazife bergen edi bazı insanlarğa, siz, siz menim sözümni tekrar eteceksiñiz dep. Ve böylece bazı insanlar Peyğamberimiz aytqandan soñ olar aylanıp farqlı taraflarğa Peyğamberimizniñ aytqanlarını ayta ediler ve böylece 100.000, ondan ziyade kişi Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ aytqan sözlerini episini eşittiler. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, artıq ezan da, ezannıñ vaqtı keldi, ezan da ğaliba başladı. İnşallah, kelecek sefer biz veda hutbesi aqqında biraz etraflıca laf etermiz. Allahu Teala er birimizge Yüce Rabbimiz köstergen doğru yolda, Peyğamberimiz bizge köstergen doğru yolda olmağa nasip eylesin. Peyğamberimizniñ ayatını ögrenmege, Peyğamberimiz kibi olmağa tırışmağa nasip eylesin. Amin. Birahmetike ya erhamer rahimin.